Hello guys, tabuk thajum khisa na tongon norok nugui manai sing thajum khai tabuk yang sanami tongon norok nai tongdi sing tabuk thajum khisa nai tai oro bahaino thaske sanami tongnai di norok nukai khati sima monogana ko thajum khai sanami tongo nai di what's amonta sine nai di baba tabuk thajum khai sanami hana akajak tai sana bahaino tongon o akhine no borok Faringke sing tabuk sapru naile sini baisana video. Jodi na narak sini thajok nugunai chana musko ke comment khai sabadi tai phiaba jodi na narak sini thajok nugunai chana musko ke comment khai sabadi tai phiaba sina thajok nugui khikti rok ta monogui tongdi do nai tongdi chana no ang nong no phunuknai sap chai tong tabuk chaya kho tabuk sanami tong kho phia ang to chaya mukhirok angka thokje ta nong no je chanai tong kojona chanai nong nang phunuknai yang khai video khai tong phunai gere ko bokhe video khai nai musai tong pho nai di nai tong di hingke tabuk ni theka hingke suru khalai ka chanani ang tabuk bono sangnai bo bahai ma tong hingke suros no nang kaisa sangnai do thajok chamani bahai ma tong thoka na hingke nang thongmani yagulo nang ani video no tam sana musong sadi tabuk bun video no like khai di subscribe khai di comment khai da sung song Oh my God! Wow! Kana support khai di hingke joko nono sana musong nang thajok chawi bahai ma tong yogo na phia mosok bo tong nai ta mosok tong si yogo he da na hingke nang tabuk kada mana chai de mano chadi hingke chadi na ke chado ngene kholaise da tangai kholaise na yogo na yogo ta hingke ke nang o video nanya rong tam ni sana musong like comment share khai di ni sadi like comment share khai di tai subscribe khai di ni sadi like subscribe khai di Angka nang khe angko mun thai tangga kasih khai di asuno na ngana ram sama yakla sabatai nang nai sabatai ninget nai ma nani hadi santau borok tabuk tinjon na chai tong layo asal bakar me jeng mo sakuri bor tap chai tong layo nai tong di phia oro khingti kai ya mangsiku amoi yok jai chai tong layo borok khok tam ana sal ta ko khang sare tam sana muso sung sa phong khu ta mong di hasu thasga to thogo haita Hello guys, joto nano phone kaham yang tini phone go beraina hanai berai pro nukum haplok nugunai soguti himani nani di ko sum tabuk phone ni moi omu tabuk songonai masala nai ko yang ga ke mosla pesri sum khuguni yang hasing na tongni sum tabuk songonai sawuni phunungnai yang ga ke gas paitaka ngasang tabuk thapo sama songnai sing tabuk thapo songnai nongno phunungnai phari hingke sing tabuk songnai man digi thangai nai leni tabuk hingga ke ko ami khum songnon bagani tiar khainai tui khajak tabuk ka mosla thogruni thoktungunai masok som jotono tabuk kareo ruinai omono kolonai mukhunai paino olomoi kichonai kanai tongdi norok bake song kai jodi no sini mikung sana musong comment khai sadi tabuk pesri sumbe bono mukhunai thok kichonai tai gas kerini thabo somono onek tongo ke tabuk mukhunai ni tabuk moi kichon chinai
mui kisangni painai sarapsa por 2-3 bar kol khaike tui rinai bwtui painai mungkhaike maisa nai maisa mani bo nokno phunuknai nukhumu bai naitongdi yani video o saknoro ke nuknai kaham kaham tabuk hingke mui moji kha mui moji mani yakolog tabuk bwtui rwinai muphunanai chwng maisa lainai maisa mani bo phunuknai nokno mikhumu mudai hingke tabuk mui moji khangke tabuk bwtui kisi charnai tolao abo mui muphunna bagui nai naitongdi tabuk bwtui kisa rwinai koso soro amo mui thongnani bagui nai tabuk o mui muphunui painai nokna ang mui karinai maisa mani phunuknai phari omo hingga khe tabuk maisa nai tongo ang mwkhang suwuinai hingka khe tabuk phari nailainai tamtama ung tong 2 mungsi phiya gersa mui sa hingka khe mikhumu haplok mui mungsa hingka phari olo chabuino ang nukgui tei bisa mala laiphinai phari.